Horas madihita saluhutna, huria nituhata, nauk sahat di bagas joroon, dohot, namangi huton parmingguan melalui live streaming, tapara di marohata martang yang nahohom mahita. Amin. Maret de mahita sian buku de nomor 110 ayat sada sahat rodi ayat patuluhon. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji madebata ama ni Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamuleaon niasi ni rohana. Ale Jahoba si gonggom hami, macai sangap dogoarmu dilihat portibion. Haleluya. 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 Martang yang mahita.
Ale debata sitolusada, debata ama anak dohotod di parbadia. Nama dok maulia tedohami tuho, ala ditoppa di palua jala di parbadai hohami, hinorhon niasi dohot holong nirohamna godangi. Sairamo timahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusu dan ibohal nami, tuharaja omu na di banua gijangi, asa disipujion nami homar hite-hite roha, dohot hata nai baru. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dia do lapatan nii oddo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos misa mida debata asa mida nasa na adong atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin.
Ratopoti madosata martanghiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga tarengot tuhasani dosa. Songonod doha tani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu wakana loja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma'augak kutuhamu. Guruhon hamu masian ahu. Ainalabok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ainalabok doau gaku jalan yang dohot nahupa porsaton hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Tabigema trupuk niari minggon sian Jesaya opa plopat ayat sada sahat rodi walu tajahama margati soring. Alai yang gunuaing tangihon ma ale Jakob na posoki dohot ho ale Israel naung hupiliti.
Ayu sehonoku maaek tu jolma na mauas, dohot tua kasunge tu nama hiang, usehonoku matutu todikku tu pino parmun waeng, jala pasu-pasuoku tu pino parmu sogot. Sadaon madok Jahoba na puna ahu, jala sadaan mapagwarhon goarni si Jakob, jala na asing muse manurato dohot tanganna, Jahoba do na puna ahu, huhut mangasahon goarni Israel. Jalatung ise matu doson ahu majau di paboa mai, jala di pajojot diahu, olat ni nahupat tidang bangso saleleng nileleng nai, dohot akan masa sogot di paboa hianma. Ido sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tidak kon maha porseau tai songon nahina tidak kon nidongatta saha porseau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatot di parbadia adorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na matertar pajal do ibana di hau pinar silang na tua-tua nunatorung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ne debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pamamulak sogoto tanoon manguhume halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panalak Kristen akan nabadia dohot dehesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangaluan na sora suda. Amin. Tabigima tikting dihuriata.
paduan suara perempuan. Tabigema titing di huriata. Titing di HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Minggu 21 Mei 2026. Naparjulu, goar doho topik minggu. Goar ni mingguta sadarion, Trinitatis, hasitul lusadaon ni debata. Topik minggu, gabe sitindangi ni debata situ lusada. Napaduahon, ruas napida. Mulai sadarion
Minggu 31 Mei 2026 nunga pida keluarga Erikson Nainggolan inangi Yola Lovenia Boru Huta Barat dohot 2 halak dakdanak pida huria tu HKBP Resort Pejuang Distrik Sapulusia Bekasi. Napatuluhon titing perbagason titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongasare peomma Tito Leonardo Simorangkir anak ni Amata Tomit Simorangkir tubuh ni Inata Tiurmala Boru Simajuntak ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian Sektor Mayasari dohot Oroana Yosenia Ulandari Boru Huta Barat Boru ni Amata Pendeta Timotius Jumiat MTH Tubuni Inata Donna Rumiris Boru Simamora MPD ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian Sektor Perserahan. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 di gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo jam 8 WIB. Paupaton Barita Habot Neroha. Nah di hari Selasa tanggal 26 Mei 2026 nunga jumolo marujung ngolu amata situa Hotmar R Sitanggang opu ajudoli tutup umur 86 tahun. Nah hinabaluhon ni Inata Rosti Boru Sihobing maninggalhon ianakon dohot pahopu sian sektor perdatam. Tuhatama na mga puli sude keluarga na ditinggalhon. Napalimahon pertangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 4 Juni 2026 patupaon ni huriata do pertangyang sektor di sektor gang 45 nama jabui keluarga T. Lubis Boru Panjaitan. Alamat Cawang 3 nomor 10 Sia RT 5 RW 7 masuk jam 10 Sia 30 WIB. Di sektor Warung Sau nama jamui keluarga A. Sitinjak Boru Siahan. Alamat Jalan Usman Harun RT 10 RW 5 masuk jam 10 Sia 30 WIB. Di sektor Mayasari nama jabui keluarga R. Haryanja Boru Sinaga. Alamat Jalan Maijen Sutoyo RT Sada RW Walu nomor 2 masuk pukul 10 Sia 30 WIB. Di sektor Cipinang Bali nama jabui keluarga H. Situmorang Boru Siregar, keluarga Nyonya Turnip Boru Sinaga, keluarga W. Pardede Boru Sihite, keluarga D. Siahan Boru Silitonga. Alamat di Jalan Sumatera nomor 55 Cipinang Melayu masuk jam 10 Sia 30 WIB. Napaunopon pelatihan database dohot sistem keuangan. Marsugut di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 di pukul 10.05 WIB. Patupaon ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pelatihan database dohot sistem keuangan maringanan di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Utusan nama dohoti pelatihani Imah Situa LP Munte, Situa T Sinaga, Situa E Marbun, dohot Situa L Turnip. Napapituhon ujian tulisan par guru malua reguler. Di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 di pukul 10.06 WIB naing patupaon ni huriata do ujian tertulis
tu parguru malua reguler. Pinangidoma tu akka parguru malua reguler, asaro laho madowoti ujiani. Na pawaluhon, padirion nabadia. Di hari Minggu tanggal 14 Juni 2026 di permingguan jam 8.30 patupaon ni huriata do padirion nabadia tu akka natoras ruas ni HKBP Sutoyo nanaing mabuan ianakon madohoti padirion nabadiai nunga boy madaftar di jaloma formulir padirion nabadiai tu sekretariat gereja. Napasiahon amplop ucapan syukur bulanan. Di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 di sude permingguon papungu amplop ucapan syukur bulanan dohita tujolo ni langgatan. Pasapuluhon pelajar sidi khusus. Mulai sadarion Minggu 31 Mei 2026 dibuka huriata do pendaftaran marguru malua khusus. Tuaka ianakon ni ruas ni huriata nanaing madohoti marguru malua khusus nunga boy madaftar di jalo ma formulir sian sekretaris huriat. 10 sada pertanggiangan keluarga di Jabodetabek. Hobar tu tahun transformasi HKBP orientasi pelayanan 2026 dohot tema pengajaran iman di tengah keluarga disosoi tu sude ruas ni HKBP Sutoyo asa tapatupa pertanggiangan keluarga di Jabuta sehalisa minggu dohot satorusna partorting ni pelaksanaan pertanggiangan ini dipasahat tu masing-masing keluarga. Acara pertanggiangan keluarga terlampir huhut di-share di grup sektor masing-masing. Napa 12 tahun pelian tahun dohot totok ripe pembangunan. Disosoi tu sude ruas ni HKBP Sutoyo asa taingot ma laho melunasi mabayar pelian tahun dohot iurata. Disosoi tu sude ruas ni HKBP Sutoyo asa taingot laho mabayar macicil totok ripe pembangunan sebesar 1 juta rupiah per kakak. Kartu totok ripe pembangunan nunga boy di jalo sian sektor tabi. Laho pasikopo titingon boy mata jaha di titing cetak naong disediahon huria. Songonima sahat di titing di mingguta sadarion.
tapasaha ma peleat na parjolo mare dehita sian buku de nomor 710 sia ayat sada dohot udutna. Suara
Martang yang mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu dabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hata itu hata nagabe ojahan di parpunguata. Nunga masuk kita tu minggu trinitatis manang hasi tolusa daon ni dibata. Hata itu hata na sahatu hita na makulingi hita di minggu sadarion ima na tersurat di buku Evangelium ni si Mateus bidu 28 Mamuka maisian ayat 10 1 ayat 20. Matius bidu 20 ayat 10 1 ayat 20. Di ayat 20 anon rap mahita majaha. Majaha madi tonga-tongata songonon tersurat di si. Martina ding hata Tuhan Yesus tu sisianna. Alai nalaodo anggo sisianna na 10 sadai tu sada dolok na diluat Galilea songon naong tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dong diida nasida ibana disob bama ibana alai naganggu do rohani na deba. Dungi didapoton Jesus manasida di dokma nung ngasahat tuaw na sahwaso na di banwa gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tubagasang goar ni debata ama anak dohotod di parbadia. Rapi tamajaha ayat 20. Laos ajari hamuma nasida mangaradoti nasahata naung hupatikon tuhamu. Ai idama sai nadong anak kudohamu ganopari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Ima sahat ni turpukta. Tu kita salu na kamang kainang nang akan aposo bulung di judul ni turpuk di minggu sadarion manang minggu trinitatis Martina ding hata Tuhan Yesus tu sisianna. Molo Martina ding hata berarti ulaon na nunga marujung di portibi. Molodung di paujung hobbar tusido na tinurpukon ni debata amay na marsuru ibana. Nasotu pa adok tabat-taban na asing ni naniturpukon ni debata amay. Jala sisiani sanga dobotcha rohana. Ala naso malsairap nasida na deguare Jesus guru nasida. Patupa halongangan pamalum na marsahit sairap do sisiani alay di si di boto nasida naing manaik nama Jesus tu banwa gijang marsa do sisiani siya kajol maun na alay dang di luas Jesus si say manoktong songoni dina bocca rohani sisiani di sima di bekali akasisiani di lehong gogo asa paboa tungpe naong marujung ulaw ni Jesus tagan di portibion alay idolapatan na ubayan na dipilit Tuhan Jesus sisian na 12 nang pedi ayat 10 nomon didok sisian na 10 saday nama ngamoru sada alano nga maniko be sada ima si Judas Iskariot naman Jeho Jesus. Iwan na didok 10 sada. Tutu ang guna di ba madok manang remaja manang sekolah minggu. Murid Yesus kan 12, kenapa 11? Tutu nga dia tusi. Ido na didok dia 10 nomi. Ubay dipilit ujui tikirap na sida doho Yesus 12 halaki paboa molodung manaik tu hata Yesus tu banwa gijang dang di portibio be ibana dang nagabeso dilanjutkan aka ulaw ni Jesus. Ikon tetap berkesinambungan ulaw ni Jesus. Ise mamelanjutkan, ise mapatorucong muse. Nasa nani ulan itu hata Jesus. I masisian na pinili na
Jadi dipilih nasi dadak kolak kasangapon. Targoar murid ni Yesus. Alai menjadi saksi-saksi Kristus. Gabe nasida melanjutkan patoruso muse nasa nani ulan i Yesus. Ikombor hado nasida. Tuliat portibion. Dakolat tu sada bangso. Dang dibatasi. Alai dipaborhat. Tuhan ta Yesus nasida. Alai ditiki na berpesan Tuhan Yesus tu sisian nai takas doi molo mundur hita tu bindu ni turpukon molo bidu 20 alai di bidu 26 tong do Injil Matius bidu 26 ayat 31b sahatu 32 didok tu hatta Yesus do tu sisianna ditiki di patupa parpadanan nabadia ngadi to nahokian tu sisian nai didok paboa saluhut dohamu naing targasip mida audi nasa bornginon ima andorak sotar takup ibana di Getsemani borngini aina tarsurat do lobutaku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa pungwani didok di lobu parmahani martudu-tudu tu Yesus deh Wasa didok marserak sa pungwani ayak kasisian naipe gabe mabiar do. Gabe si Petrus pe didok oddo sada dohot Yesus na siyang Galilea. Daku tada na nido mi, daku atusi na nido mi gabe ninda do. Mabiar do mengaku iba na murid ni Yesus. Idola patana. Iko saut do iba na mate tarsilang. Ima ayat 32 bidu 26. Alay dong hehe ausian na mate. Jolo anakku mahamu tu Galilea. Aku akan mendahului kamu ke Galilea. Setelah aku bangkit dari antara orang mati. Ngadito nahon Jesusi. Lausido diulakon mulai ayat 10 diturpuk mingbus sadarion. Tu Galilea do dak tu na asing. Di sima Yesus menampakkan dirina, dipatudu dirina hinositong manang bukti kebenaran ni naukia ditonahon, naukia dipesankan. Pabuana tu situ do nasa hatanan do ni Yesus nang mulai tagarap do pedo sisiani. Alay tung penang tinonahon ni Yesus si tagad ni ngoluna do piak kamanga kainang bohado reaksi ni sisiani dong pajupang doho Yesus di Galilea. Ayat 10 pitu. Jadi dong diida nasida ibana disoba ma adong do na marsoba. Alai naganggo do rohani na deba. Daksu de marsoba na asing timbul do pekiraguan. Termasuk mai tidak hilang dari ingatan kita, pemahaman kita, salah satunya yang paling ragu adalah Thomas. Ido sipata bolo adong di sada pakkatayon dia kana mardongan molo maol porsea adok keraguan rupani molo dido las boha namaloho molo ninna tentang sada barita di punguan boydo di gaiton me makko si Thomas do bana baulok ko porsea ninna rupani. Alam memang ido si Thomas sada siya murid ni Jesus. Saleleng so dipatudu tangan na nahuna labang doho adora nahuna tulangi dakpor siya ibana. Jesus do nang road to Galilea menampakkan diri manang patuduhon diri tu nasida maol porsea. Alay di ujung na dong dipatudu Jesus tangan na nahuna labangi gabe porsea do muse si Thomasi. Doho nasing to naganggu rohai gabi porsea ma nata peso di surato di son. Jaladung didapoton Yesus muse akasisian nai di papatar madirina ibana do na tarsilangi. Ibana na tarsilangi nung nga diselesaikan semua. Mulai sian partinaonanna hama matena bangkit dari antara orang mati nunga sahat tuau nasa huaso na di Banua Gijang doho na di Tanoon ni naibana. Ima hinasikop ni ulaw nay di ulaho ni bana di bagasa benget ni roha. Di bagasa benget ni roha do. Tungpe sa petang si bana martangiang di Getsemane di porlak Getsemane alay tungpe di do.
molope ikon dang disalpuho nama isya ni bana ikon inumoku do sau malomo ni roham ima hauduhon na tu di bata ama na marsuru ibanay. Jala di ayat na mangihut ayat 10 siya ka mga kainang nang naposubulong disuruh Yesus ma borhat sisiani. Sisiani jadi saksi Kristus melanjutkan pelayanan Tuhan Yesus tagan di portibi hidup di portibio dope ibana. Laho mahamu disuruh borhat pergilah. Alai holat disuruh do lao dangana dibekali Yesus do sisiana. Dakola disuruh lao moloholan halak na disuruh lao alay dang diboto aha sidalanan na do siulahonon na boy do terjadi mau to holal lao rupani alay sisiani dison dakoran dipaborhat dakola disuruh lao adong tugas tanggung jawab dakola dioloi alay ko diboto ulaon na jada tu dia ibana borhat tu dia lao tu dia disuruh tu portibion di hamuma nasida tu bagasang goari di bata ama anak doho todi parbadia lao tu saluhut bangso semua harus disentuh oleh penginjilan sude ikon hot ikon boido sahat barita nauli dang dibatasi sada bangso manang 2 bangso alai ikut tu saluhut asa naso olo porsea gabe porsea bahkan nadao siya Tuhani na nililianan ni portibion gabe lam solhot ala ni huaso ni barita naulii ido maksud ni Tuhata Yesus molo didok saluhut bangso harus sude tersentuh ikon lam tamba bilangan ni akana porsea unang lamur bilangan ni akana porsea tusido disuruh sisiani jala panggilani dakola tu sisiani tu saluhut naung manjalo haluaon akanang manjalo haluaon aha maalusna hita saluhut na dohot do hita manjalo haluaon na binuan ni Jesusi masing-masing adong do ulauta jadi saksi Kristus na toras di tonga-tonga ni keluarga gabe saksi Kristus aka na manguluhon ganup organisasi ganup bidang na adong di portibion adalah alat Tuhan perpanjangan tangan Tuhan jala dina disuruh hita dang holasian gogo pikirata sendiri ala sisiani pedison ubaina di bekali Tuhan Yesus do disuruh borhat sisiani pe dibekali hita pe saluhutna aka natinobusna molo disuruh hita borhat tu portibion lahoma hamu tuliat portibion nina Yesus Kristus Tuhani nina Yesus Kristus Tuhani jadi marhite ulaut na maragami termasuk dari marbarita nauli mangapuli na marsak memberi penguatan na marbarita nauli doi dilehon semangat tudonganna nama barita nauli de sude akan nauli na dengkan na pinatupana termasuk doi na marbarita nauli jadi bidang nani hakamna molo disuruh hita saluhut naung manjalo haluaoni apa jawaban kita diharadiota mangulahon parsuruon di debatatu na toras membina ianakon rap ibadah di tonga-tonga ni keluarga baik ganup sogot baik tonga borngini pe andorang sopea be di podomanna ikon dipatuduhon na toras kebersamaan doho ianakon molodang dipatupat tokapan lagi siya manogo sa borngen apalagi na dua-dua karejo sa dihari be pajupang na marianakon doho na torasna sa dihari be adok kesempatan membina kebersamaan jadi saksi Kristus ikut dipatududo marhite pangulaon nito dinasia di bata
Jala songonido nang ditonga-tonga ni huria. Sakramen, bagian di sakramen adalah baptisan kudus. Mula baptisan kudus ditonga-tonga ni huriata, baptisan anak-anak. Jala akka hado dido tunatoras di agenda ito tu akka nang mabuan, kya mabuan, nang gabi opung, na gabi natoras, baik naung dewasa ya nakon na ikon uhir dotong isa hatu tikyon naso tupa gabe lupa naulo do hamu manugu ya nakkomunaon asa diboto hatan di debata naulo do hame inna natoras ikon iulahom may mulotong dodang diulahon lumele nga matay sa tabi di ko de kede istuwa dangadong kesempatan dilehon partikiat tu ya nakon na banga dipungkiri benan ya lusan nay Didok muse naulo do hamu marsuru nasida tu gereja Kristen Protestan naulo do hami. Alai toro pando ditaruhon ya nakon na sekolah minggu putar balik amatay dang marminggu. Babo hama gabi di contoh ya nakon. Iya nakon ipe gabi di bereng. Grayo gereja sekolah minggu. Boy do satu spontan alusnya kayak nakon. Bapak ini perintah aja tahu. Bapak aja nggak pernah gereja. Iko siap mana toras dia lusia nako congoni. Apalagi mulo na malo nagarti iya nako ni. Jala tanggung jawab ni natoras ima. Nadibuan nai tardidi ima nagabe natapasa dipasahat natoras iya nakon nai. Nung ngatar surat tu pustaha nabadia. Dai do tangyang ni naposo ni dibata. Dung tardidi aladak kasomala padioni. Dung tardidi tu hasitolusa dauni di bata am anak dohotot di perbadia ahama doa terakhir sebelum balik kanan natoras mula tuhudulan ai di do dorisi sai diramoti di bata maho diha bobongo mon tu bagasan harajauna rodi saliling ni lilingna nungatakas dihangoluhon natorasi jala tu sido tong disuruh Tuhan Yesus sisian nai dibekali. Laus tunatoras mamuse jadi saksi Kristus di tengah-tengah ni keluarga ikon uhir nabi nuan nabe akayana konna tupad di dion nabadia salah satu sakramen di tengah-tengah ni huriata. Jala di ayat 20 muse dipaingot todo hita marhite turpuk minggu sadarion di minggu Trinitatison. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasa nahupati Tuhamu lapatan na waduh maksud na mulu didok Yesus songoni aha na niajar honi Yesus aha bekal na dilea tu sisiani unang diulahon pilih siani aha na didok ni Yesus na dipodahon diulaho sisiani ma unak siya roha-rohana lomo-lomona sabing alay hobartu poda na nilihon itu hata Yesus molo songonido diulaho sisiani dohot tita saluhutna di bidang na maragami tugas yang Tuhan percayakan kepada kita molo bekal hagogoon nasian debatado tapangasahon tubuh mapos ni roha daw maganggu daw mabiar nang godang berita-berita yang menakutkan ala baga-bagan itu hata Yesus amanat agung yang tidak pernah berakhir tetapi amanat agung yang kekal 20 Mei ai ida ma saina donganakku dohamu ganopari rasi rasaro ajal nih hasiang anon tidak ada batas aku akan menyertai kamu senantiasa sampai pada akhir zaman mulai do akhir zaman penyertaan Tuhan selalu padonganionna manoktong dangadong marujung dang marpacohotan, dang berakhir. O manapapos rohani na manggolom baga-baga ng hatani tuhata. Dia kana manggolom duda. Anggo di pangasahod dugugo na pikiran na bae ma molonin na badia masih dohonon. Iman juga tidak ada paksaan, tetapi diaminkan doho dibege dihangoluhon dipahusor-husor di bagasar rohana. Jala idon waing tonanin hatani tuhat tatuhita tonani Tuhan Yesus amanat agungi dada holan tu sisian nai alai tu saluhut
akka nang makilalahon panobusion nai sahat do itu hita saluhutna atong tahanguluhom ma dohot nasa ulaon di bidang na maragami naong di pasahat tuhita taulahom may dibagasan hauduhon kesetiaan serep do uduk ni roha dang be pati bohod diri alay yang dimuliakan namar sangap ibana sumber ni silehon-lehon nasahat tuhita di pasu-pasu tuhata mahita mangulama to dina natinongos nai naung saor tuhita patauho kita makanguluhon hatana amin martangiang mahita pasu-pasu hatam ale Jehovah de bata amanami naung mamakulingi hami di minggu sadarion nung ngatol hasami sahat tu minggu trinitatis de bata ama anak dohoto di parbadia ale Jehovah de bata amanami nung nga di baga-baga hoko di use hoko to di mitu hami pakkorhon ni manoktong doro di saleleng ni leleng na pabuwa di papostro hanami dang marpaca dia padongan yommo di hami asal matoktong tinggil hami umbege suaram marhite barita naulii jalahu patuduhok kami hasatiaon hauloon hauduhok kami mangulahon bisude akka ulaw parsuruom mutu hami ditongatongan nilia portibion asa marsinondak kami sinodangan nitondimtod di parbadia marhite akka ulaon na pinasaha mutu hami atong Tuhan to dimima nalaus pangasaho kami margogoi ho kami mga tusilomo ni roham madalani ari-ari ning ulo nami pabuasay na disodang ihodi pati urohodo dalas sidalanan nami asa unang gabetar tuktuk kami unang manimbil hami siad dalan hatigoran dalan lomo ni roham alay toktong mahami mardalan di dalan na di patuduho ko si dalanan nami ale Jehovah de bata amanami tuho mahu pasahatami hatami nauku jalohami di minggu sadarion pargogoy hami manggolomi mabuani gabe jamita na mangulu ale Tuhan tusude pardalanan ning ulo nami gabe margogo hami sahat tuganuk bagas nami be marlas ni roha na toras rap doho ianakon ima makilalahon paddongan yammu ganupari naso marpacohotani ale Jehovah de bata amanami hu pasahatami tuadopamu nang akaruas ni huriam molo tungadong na peyak di podomanna di rumah sakit ala ni sahid asiroham padaw ni bolo doho Tuhan pamalum na sida jama sude pamatang na sida na hurang hisar ang giap malum pakilalan na sida boy na sida las ni roha muse mamuji pasangapong guar munabadiyay ale Tuhan tuho mahu pasatami nang saluhut ianakon ni huriam homa na mga lehon habisuhon habistaran dia kana marsikola dope patulus sa kana pinarsita ni rohanabe togu-togu na sida saluhut na asagabe ianakko panguloy na burju di jolom jala si puji si pasangap guarmi ale Tuhan nang lahomulak pehami tu akka bagas nami be dong sipul parpunguan namion ho manarap dohotami dongani hami Tuhan sahat tolhas tuganuk parmianan nami be di bagasan paddongan yomu marsomba hami di dosa pangalausion nami di jolom sai sesa ale Tuhan asa tamahami dia dopamu jalo pangiduan namion nahusobaho kami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata siambu kuende nomor 504 ayat sada doho udutna laos tapasahat pelian napaduahon. Di Tuhan Yesus
Huhut hita jongjong. Tatang yakom mapeliata dua dopan ni di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banuagijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan. Doho nahasau libasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilihomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalu may gabi wap nahucus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasia kami pelianon, patimbulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutanda hami godang ni sileho-lehomi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banuagijang, sai pinat badia magwarmo, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua tonga usongon na di Banuagijang. Leho matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panisa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula pahapu di pagasan dami jalo hamu pasu-pasu sian de bata ama. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala di pasaor hom madame na tutodim.
do pangodioni Nampemumu tatanoni Tuhan do pangodioni Ai Jesus do patono batoani Ditanon, ditanon Ai Jesus do patano batoani Doon pagmahanay Arian do hotol ini Tuhan do pangandiani Maporus na sabiari Tuhan do pangandiani Ai Jesus no partano batoani Ditanon, ditanon Ai Jesus no partano batoani Dolong partai Tompuro paru kiloni Tuhan do pangondiami Sonang pakilalani Tuhan do pangondiami Ai Jesus do patano batoani Ditanon, ditanon Ai Jesus do patano batoani Dolong partai